Mwananyasi Twahir Mumini, huwenshi usiku wa leo unu ya idi hunu mdjini, harumwa wakati windji kauviri, kudjaka washinda swali idi hunu mdjini, namna waona ze ndrongoo leo huzionoje par rapport wakati wapvira mwindji watsushinda swali idi hunu mdjini? Hakikatan, rifanya maha mindji opvondze, riswali idi zindji opvondze. Na sisi ngasina furaha kuu, kuu, kuu. Yapvo Mwenyezi Mungu azidjaanliya radja hunu makazini, radja raswali idi hunu makazini. Ngarimbushiyeni mwaha mwema nyi wandru ikao ndo mlo pvondze, na nyi wandru ikao ndo mlo hunu ndani. Ngarimbushiyeni Mwenyezi Mungu azidjaanliye nyi mwatso pvondze bahati mwadjo mwaha unu, mdje emaha ikao ndo idjao. Mwenyezi Mungu azidjaanliye rikane mu, riswali idi djama nda inu. Rifunge tu mwika, Mwenyezi Mungu azidjaanliye ke tu mwika ndo rifunga, ikao ngiyo na kibala. Insha Allahu Taala, biidhnillahi karim. Apvo nge ndo uzidi umwonesa inu ndrongoo kaye mwananyasi ikao ndo rako hadisi naye pvanu, woyi Twahir Mumini, ola kayo djuha le dzina la Fuad. Kaya uhanshi wakati windji ho Egypte. Emakati yanu ngudjihundro hunu pvanu ntsi dju, hau leo ndo handani ya swali idi pvanu rangu hadja. Wonge ndo uonesa ukaya, ngasi pvanu msiri wa djuwa mahala ikao ndo rilio pvanu ndrongoo idini, ngarihundrao kaya ushababi, nenu wazee wontsi piya ngwao pvanu. Ngarihundrao kaya pvahanu ndrongoo msirini, wandru wasongo pvondze ngwa ndao no udjipvani ya undjia, harumwa upveha mihono idi ho malahoni hao, ngarihundrao ko pvahanu rilio pvasa, ndo msiri wa djumwa, na si ngasi wakati wa trafi, ndo wakati rilio pvasa.